Ong pa chipiah chipiah yow mylliñ pu e yow. No pyndong ba bit pynbit. To heini por u sñiaw noh i ya ka special number, ka jingrwai kyrpang na ki paralok ki yong u Ricky, napoh ka office yong o. Tæ ki paralok ki yong u Ricky ki da pynkhreh ya ka jingrwai kyrpang, sñiawbha ki e ya ka jingrwai kyrpang. To, sñiawbha chong. To na ka liang yong ka office, ha kawa yakrehlang u Ricky wa nga, u e kawi ka special number, ha kawa u kyrkhu kyrdoh ya kani ka yathoh chongkurim. Tæ wi u rwai ni por to di tu wa.